Lyc 15 ac adnodau 25 hyd at ddiwedd. Y benod yr oedd ei fab Hynaf yn y caeau pan nesaodd at y tŷ ar ei ffordd adref. Clywodd sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Galwodd iddo gweision ato gofyn beth oedd ystyr hyn. Dy frawd sydd wedi dychwelyd, meddai ef wrtho. Ac am iddo ei gael yn ôl yn holliach, y mae dy dad wedi lladd y llo oedd wedi ei besgu. Digiodd ef a gwrthod mynd I mewn ac yn y blaen. Wel, ni wedi cyrraedd diwedd y gyfres hon o bregethau ac mewn gwirionedd rydyn ni wedi cyrraedd y rhan bwysicaf yn y Dameg, sef ymateb y mab Hynaf. Nid ôl nodyn yw'r adnodau hyn. Nid rhyw atodiad gan yr arglwydd. Falle, allan ni ddychmygu'n hawdd iawn hyn, bydde rai o'r gwrandawyr cyntaf wedi anghofio fod na ail fab. Mae'r stori wedi bod yn mynd ymlaen am y mab yn efanga, yn mynd I ffwrdd a ymateb rhyfeddol y tad, ac allan ni ddychmygu fod lot o'r gwrandawyr wedi anghofio. Falle chi wedi anghofio am y mab arall. Roedd e'n mwriad yr arglwydd reit o'r dechrau, yn doedd e, oherwydd mae e'n dweud ar y dechrau, adnod 11, ac meddai, yr oedd dyn a chanddo 2 fab. Des I ar draws y dyfyniad hyn gan Gresham Mason. The incident of the elder brother, sometimes regarded as a mere detail, really introduces the main point of the parable. Everything else leads up to it. Wel, 3 pheth dyn ni moyn edrych arno fe wrth I ni fynd trwy'r adnodau gyda'n gilydd. 3 phen, a wedyn falle reit ar y diwedd cymhwyso hyn I ni. Pen cyntaf sydd gen I, disgrifiad o'r mab Hynaf. Disgrifiad o'r mab Hynaf. Nôl â ni at y stori felly. Adnod 25. Yr oedd, ar ôl y dathliadau, yn ystod y dathliadau, yr oedd ei fab Hynaf yn y caeau. Byddwn yn y caeau, gweithio, swnio'n y ddawol. Pan nesaodd at y tŷ, ar ei ffordd adref, clywodd sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Mae'r gwledd wedi dechrau gyda'r dad. Mae wedi bod mas trwy'r dydd yn gweithio. 26. Galwodd un o'r gweision ato a gofyn, beth oedd ystyr hyn? Y cwestiwn sydd yn codi gyda ni yw hyn. Pam dyw ddim yn mynd mewn? Pam mae'n gofyn gwas? Beth yw y sŵn hyn? Pam dyw ddim jyst mynd mewn i'w gartre?
I ffindo mas beth yw hyn. Yn rhyfedd yn ydy. Ond yna roedd o cael hefyd. 27. Ymateb y gwas. Dy frawd, sydd wedi dychwelyd, meddai ef wrtho. Ac ym iddo i gael yn holliach, naid y dad wedi lladd y llo, oedd wedi ei besgu. Mae'r gwas yn dweud gyda llawenydd, gan disgwyl y bydd y mab Hynaf yn ymateb i hynny. Mae'n y brawd i dyn nhw. A mae pawb yn llawenhau yn arbennig dy dad. Mae'n disgwyl yr un ymateb, ond na. 28. Digiodd ef. Digiodd ef. Digio, fel Cain. Cofio Cain? Digio. Am ei frawd. Fel Saul. Digio. Am bod y merched yn canu clodydd Dafydd yn uwch nag e. Digio fel Jonah. Oherwydd fod yn Ninefeiaid wedi diwarhau. Pwy yw y mab Hynaf hyn? I ni'n gwybod nawr gobeithio fod pawb yn y damhegion hyn yn cynrychioli pobl. Dyna pam mae Iesu Grist yn dweud y damhegion hyn yn dyfe. Achos mae'n rhoi ni ynddyn nhw. I ni yn y damhegion, i ni yn y ddameg hon rhywle. Gobeithio bod chi'n deall hyn. I chi yma rhywle, ac rydw i yma rhywle yn y ddameg hon. Mae'n credu mae'n amlwg i ddechrau bod y mab Hynaf yma yn cynrychioli y Phariseaid a'r ysgrifenyddion. Oherwydd mae hynny'n mynd â ni reit nôl i'r cyd-destun. Chi'n cofio'r bregaeth gyntaf falle yna. Ond y bregaeth cyntaf oedd y cyd-destun, adnod 1 a 2. Yr oedd yr holl gasgwyl trethu a'r pechaduriaid yn nesau at o'i wrando arno, ond yr oedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn grwbnach ymhlith ei gilydd, gan dweud y mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda hwy. Grwgnach, debyg i digio. Yr arglwydd Iesu Grist yn dod â'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion hyn i mewn i'r ddameg. Roedden nhw'n ddig. Roedd y mab Hynaf yn ddig. Doedd e ddim yn licio. Doedd e ddim yn licio beth oedd e'n gweld. Doedd e ddim yn licio beth oedd wedi digwydd. Doedd e ddim yn licio beth oedd e yn clywed. Bydde fe'n rwydd iawn clywed y mab Hynaf yn dweud y geiriau hyn am ei dad y mae hwn yn derbyn publicanod a phechaduriaid. Mae Iesu Grist yn dweud, chi fel hyn, chi Phariseaid ac ysgrifenyddion. Ond pwy ymhellach, does dim Phariseaid ac ysgrifenyddion gyda ni nawr. Dyna'n golygu, dydy Iesu Grist ddim yn gallu cymhwyso hwn i neb y dyddiau hyn. Wel, wrth gwrs i fod e, oherwydd mae ysbryd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn fyw iawn heddi ac ym mhob cenhedlaeth. Mae'r ysbryd yma yn gallu effeithio miloedd ar filoedd o bobl. Beth sydd yn nodweddu yr ysbryd oedd gan y Phariseaid a'r ysgrifenyddion? Beth oedd y disgrifiad, beth oedd problem y mab Hynaf?
Wel, cyn ateb y cwestiwn hynny, ga i atgoffa chi unwaith to, fel bore yma, ond fi ddim yn ymddiheurio, ond beth oedd wedi digwydd. Mae'n bwysig bod ni'n deall beth oedd wedi digwydd. Wel, roedd ei frawd ifanc fe, un dydd wedi gwrthryfela, wedi troi, wedi cymryd popeth o eiddo i dad a gwastraffu ei gyd yn y fradlon. Byw yn hollol gywilyddus, nes bod dim gydag a bod e mewn trwbl, ond mae'n dod i'w synhwyrau, ond mae'n troi nôl. Mae'r tad yn ei weld ac yn rhedeg ato fe, ac yn ei groesawu yn ôl. Ac mae'r mab yma wedi derbyn, oddi wrth ei dad y pethau fi o'n i'n edrych arnyn nhw, y bore yma. Mae wedi derbyn pethau nad yw e'n haeddi. Nad yw e'n haeddi. Beth oedd y mab ifanca yn haeddi? Wel, roedd e'n haeddi dim byd. Roedd e'n haeddi os ych chi moyn cael ei gyrryddu. Roedd e'n haeddi cael ei gosbi ar y gorau. Roedd e'n haeddi cael job fel gwas, fel mae'n cynnig i hun. Dim byd arall. Dyw e ddim yn haeddi dim byd oddi wrth i dad da fe. Nawr, ffrindiau, beth y'n ni'n galw hyn? Beth y'n ni'n galw pan mae rhywun yn cael beth dyn nhw ddim yn haeddi? Gras. Gras yw hyn. Pan mae Duw yn rhoi ni beth dyn ni ddim yn haeddi. Rhyw fendithion na allwn ni byth i haeddi. Rydyn ni'n haeddi melltith gan Dduw. Ond gras yw pan ni'n cael daioni oddi wrtho fe. Nawr, nôl at y cwestiwn. Pwy yw'r mab Hynaf? Y mab Hynaf yw unrhyw un sydd ddim yn hoffi gras. Unrhyw un sydd ddim yn deall gras a ddim yn hoffi gras, Duw. Dyna ysbryd y mab Hynaf. Ddim yn hoffi bod Duw yn ymddwyn fel hyn. Ddim yn deall fod Duw yn delio mor hael gyda rai afradlon sydd ddim yn haeddi hynny. Gwell ganddyn nhw fod y tad yn rhoi haeddiant y mab iddo fe, yn gweithredu yn ôl teilyngdod. Dyna sydd yn groes i gras yn y fe. Y croes i gras yw fod Duw yn rhoi i chi yn ôl eich teilyngdod, yn ôl beth i chi'n haeddi, yn ôl ein gweithredoedd ni, yn ôl beth i ni'n wneud. Edrychwch beth mae e'n dweud, y mab Hynaf. Mae'r tad yn mynd mas ato fe, mas o'r tŷ, ac yn siarad gyda gi. A dyma eiriau y mab Hynaf. 29. Yr holl blynyddoedd hyn, bym yn was bach i ti. Ban i fyddhau erioed idd o'r chymyn. Sylwch ar ein ffrindiau, sylwch
Sut mae'n edrych ar ei hun? Ac ar ei fywyd e? Mae'n gweld ei hun fel gwas. Mae'n gweld ei hun fel rhywun sydd wedi bod yn slafio. Rhywun sydd jyst wedi bod yn gweithio. Rhywun sydd jyst wedi bod yn ymdrechu, trio'i orau. I blesio y tad yma. Pan mae y mas yn y caeau mor hwyr? Mae'n trio. Dyma'i waith e. Mae'n trio ymdrechu. Mae'n ddiddorol yn dyw e. Mae'n cyffwrdd ar hyn y bore yma. Pan mae'r mab ifanc yn dod nôl, mae'n meddwl mae'n goffa dweud hyn. Gwna fi fel un wrth weision cyflog. Yr unig ffordd i fi yw cael bod yn was. Mae'n rhaid i fi weithio. Mae'n rhaid i fi weithio fy ffordd yn ôl. Mae'n rhaid i fi wneud rhywbeth. Ac ennill teilyngdod fy hun. Yr unig obaith sydd i fi. Bydd yn wrong, a mae'n ffindo mas yn ni fel y bore yma. Ond mae'n ddiddorol. Yn ydy e, bod y mab hynna oedd heb fynd i ffwrdd. Yn teimlo'r un peth. Bod e'n nghartref ei dad, mae'n gweld ei hun fel rhyw was cyflog sy'n goffod gweithio, gwasanaethu yn ei dad. Mae rhyw wasanaeth caeth yw ei fywyd e. Jyst rhyw llafur blin. Fi'n gweithio fan hyn. Fi'n gweithio i ti. Yr holl blynyddoedd hyn. Dyw e ddim yn nabod ei dad. Doedd y mab ifanc ddim yn nabod ei dad. Doedd y mab yna ddim yn nabod y dad. Doedd dim perthynas gyda hwn. Gyda'i dad e. Doedd e ddim fel ei dad e. Ddim yn nabod e. Mae'n protestio i'w dad e. Dwi ddim wedi cael dim byd oddi wrth y ti. Yr holl flynyddoedd hyn, fi ddim wedi cael dim byd oddi wrth y ti. A fi'n haeddu mwy. Dyma ni. Dwi ddim yn dweud hynny yn dydi, ond yn yr awgrym. Yr holl flynyddoedd hyn, gweithio fan hyn, a fi'n haeddu mwy. Wedi cael cam. Wi heb cael y cydnabyddiaeth. Wi'n haeddu oddi wrth y ti. Ac yn waith na hynny, yn wadd na hynny, mae rhywun arall wedi cael. Ti wedi gwneud rhywbeth a ti wedi rhoi rhywun arall. Dy fab hwn, mae ffili galw yn frawd hyd yn oed. Dwi ddim yn dweud fy mrawd, mae'n dweud dy fab hwn. Mae e'n dod nôl. A disgwyl ar y bywyd me wedi byw. A ti'n rhoi iddo fe. Dwi ddim wedi byw gyda peteiniaid. Dwi beth wedi godi nebi. Dwi beth wedi regu. Dwi beth wedi meddwi. Dwi beth wedi lladd. Dwi beth wedi cymryd cyffuriau. A dwi beth wedi derbyn dim byd. Oddi wrth y ti. Dyw hyn ddim yn iawn. Dyw hyn ddim yn deg. Roedd y mab hynaf yn byw o dan yr un to a'i dad. Doedd e byth wedi gadael I gartre. Ac oedd yn ymddangos fel mab delfrydol yn dod e. Falle roedd pobl yn dweud, o dyna fab da, dim fel I frawd e, sydd wedi mynd I ffwrdd, a syrhau enw da I dad. Mae e'n dda, sgwrwch arno fe, mae'n gweithio yn y caeau. Bachan da. Falle oedd e'n licio hynny.
bod pobl yn dweud hynny amdano fe. Ond oedd dim perthynas gyda fe. Gyda'i dad. Doedd ddim yn debyg i'w dad. Nid mab oedd e mewn gwirionedd. I'w dad e. Wedys i ar y dechrau, gallwch chi ddweud rili, am y Dameg hon. Dameg y ddau fab, Colledig. Oedd un yn llythrennol wedi mynd yn bell i ffwrdd. Oedd y llall yn agos yn llythrennol, ond i fewn oedd yr un mor bell. I ffwrdd o'i dad. Doedd dim perthynas yna. Ffrindiau, rhaid jyst gymwyso fan hyn. Os mae hwn mor bwysig, ac mae mor drist y pwynt hyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist, fel wedi dweud yn barod, yn disgrifio miloedd ar filoedd ar filoedd o bobl ar draws y canrifoedd. Pobl sydd ddim yn amlwg yn ddrwg. Dyn nhw ddim yn amlwg wedi gwneud smonach o'i bywyd a mynd yn bell i ffwrdd fel y cyntaf neu'r ifanca. Dyn nhw ddim yn byw yn anfoesol. Dyn nhw ddim yn byw yn amlwg wrth ryfelgar. Maen nhw'n trio i gorau, efallai. Ond dyn nhw ddim yn nabod Duw. Does dim perthynas gyda nhw gyda Duw. Maen nhw'n edrych arna ei hun fel rhywun sydd yn goffod plesio, neud i gorau. Bobl falle mewn capel. Ie, mae hyn yn addys iawn i bobl mewn capel. Dan yr un to fel petai, maen nhw'n yn eglwys. Maen nhw yn yr eglwys, maen nhw mewn capel. Ond dyn nhw ddim yn gwybod dim byd am ras. Dyn nhw ddim yn deall gras. A pan maen nhw'n dod yn agos at ras, dyn nhw ddim yn siŵr os maen nhw'n hoffi gras. Well gyda nhw, Duw sydd yn delio ni yn ôl heiddiad. Duw sydd yn edrych ar beth ni'n neud. Maen nhw'n gweld Duw fel rhyw deun, fel rhyw feistr lan. Chi'n gwybod? Rhywun sydd yn anodd i plesio. Rhywun mae'n rhaid i fi jyst trio'n galedach. Mae'n rhaid i fi wneud hyn, a mae'n rhaid i fi wneud hyn. A mae'n waith caled, y llyfurio yma. Yr holl blynyddoedd hyn. A maen nhw'n trio, a maen nhw'n mynd i'r capel. Agos. Ond dyn nhw ddim yn mynd mewn i'r wledd. Maen nhw tym bach yn nerfus pan maen nhw'n clywed y sŵn dawnsio. Yn siŵr os maen nhw'n hoffi hyn. Ddim yn deall gras Duw. Pam? Pam dyn nhw ddim yn mynd mewn? Pam math y bachgen ddim mewn? Wel, ydych chi, bachder. Dyna'r problem. Bachder. Ni ddim moyn ymostwm. Yr ail, byddai'n gynt ar yr ail a'r trydydd pen. Disgrifiad o'r mab. Yn ail, deisyfiad y tad. Deisyfiad y tad. Nawr dilynwch gyda fi ffrindiau, fel ydych chi ddim yn ar hyn. 28 ba. O, mae hyn yn hyfryd. Digiodd ef ac wrthod mynd i mewn. Daeth ei dad allan. A'i gymell
yn dair i'r tŷ. Mae'r tad yn ei, mae'n mynd mas. Mae'n mynd mas ato fe. Dydy hwnna'n rhyfedd. So chi'n meddwl byse'r tad yma. O, just gad e. Gad e fod, os mae moyn pwdi ti fas, os mae moyn digio, os mae moyn bod fel hyn, wy'n mynd i adael e, just i fod. Berwi yn ei gawr i hi. No. Mae'n codi ar ei drad, y tad, ac yn mynd mas ato fe. Ac yn siarad gydag e. Beth yw hyn? O, wel, hyn yw Duw yn ceisio. Damhegion yn dyfa, Duw yn ceisio. Y bugail, sydd yn bodlon gadael, yn 99. Mynd ar ôl yr un, dyma ni, ceisio mab yna. Y wraig sydd yn cynnwyll cynnau y cannwyll ac yn chwilio am ddyfal. Mae Duw yn bodlon mynd mas. Duw yn rhyfeddol, mae'r Phariseaid hyn a'r ysgrifenyddion yn grwgnach yn erbyn Iesu Grist. Mae'n bodlon mynd atyn nhw hefyd. Hyd yn oed pobl sydd ddim yn hoffi gras, neu ddim yn deall gras, mae'n dal i apelio atyn nhw. Falle chi heno, chi ddim yn siŵr os chi'n licio gras, ddim yn deall gras. Mae Duw yn apelio arnoch chi. Heno. Neu chi'n gallu dod mewn. Neu chi'n gallu profi hefyd. Y mab Duw yn ceisio. Yn dath i geisio. Ac i gadw yr rhai sydd yn golledig. Ni sy'n hunan gyfiawn. Ni sy'n falch. Ni sydd ddim yn deall gras. Ni sydd erioed wedi profi. Ni sydd yn rhyw dybys o gras. Mae'n galwad i ni. Mae'n gwahoddiad i ni hefyd heno. Wedi dyfynnu o'r blaen. Dywed wrthynt. Cynwired am bod yn fyw medd yr arglwydd ddiw. Nid wyf yn ymhyfrydu. Y marwolaeth y drygiwnus. Ond yn hytrach ei fod yn troi o'i ffordd ac yn byw. Trowch. Trowch o'ch ffyrdd drwg. Pam y byddwch farw. O di Israel. Deisyfiad y tad. Apelion dair. Eto ffrindiau. Mae Duw yn apelion dair arna ni hyn. Byd o digio. Byd o aros mas. Peidio meddwl bod e'n dibynnu arna ni. Peidio moyn bod fel yna. Fel bod Duw yn derbyn i'r sail ein gweithredoedd. Drydydd ac yn olaf felly, diwedd y stori, diwedd y stori. Beth yw diwedd y stori? Beth yw diwedd y Dameg? Beth nath y mab Hynaf? Chi sylwi? Beth nath y mab Hynaf? Diwedd ddim yn dweud. Dyw Iesu Grist ddim yn gorffen y stori, ddim yn gorffen y Dameg. Mae jyst yn gorffen y fyna. Gyda'r tad yn apelio ar ei mab Hynaf i ddod mewn. A mae'r gwrandawyr yn meddwl, o beth ddigwyddodd? Ath e mewn? Neu na? Iesu Grist yn gadael e fel yna. Pam? Mae lan iddyn nhw i orffen e. Mae lan i ni orffen y stori. Yn dydy e. Mae fel y llyfrau o'n i ar y darllen pan i'n ifancach. Yr chydd yn penderfynu. Ble o'ch chi'n mynd nes yn y stori? Chi'n mynd i tudalen 100 neu chi'n mynd i tudalen 200 yn ôl beth i chi moyn. Rhain peth fan hyn. Beth i chi moyn? Beth i chi mynd i wneud? Ydych chi'n mynd i aros? Tu fas? Mae yna rai yn gwrando? A wedi gwrando ar y Dameg hyn ar hyd y flynyddoedd ac wedi dweud, dwi'n mynd mewn.
Wedi cael digon o bod yn ddeddfo, wedi cael digon o bod yn digio a pwdi a cael yn hadw mas o wybod am gras Duw. Wy'n mynd mewn hefyd. Fe ath rai Phariseaid ac ysgrifenyddion i mewn. Ond mae rai sydd hefyd mewn. Mae rai wedi aros yn ei dicter a'i anwybodaeth a'i gwrthodiad. Bydd ddim yn mynd mewn. Bydd ddim yn mynd mewn. Bydd ddim yn ei dderbyn yr efengil yma. Dwi ddim yn mynd i ymostwng a chydnabod bod fy ngweithredoedd i'n werth dim a bod jyst rhaid i fi ymddiried yn ras pyr Duw. Dwi ddim yn mynd i ofyn am y wisg cyfiawnder yma sydd i ddod fel bore yma. Rydw i am drio y ffordd fy hun. Rydw i am risgio bod fi yn ddigon da. Aros mas. Gawn ni a orffen. Just yn gloi gyda cymhwysiad. 3 cwestiwn o gymhwysiad. A allan ni aros yn hirach fan hyn. Ond fi moyn dod i ben gyda y gyfres hyn o. Just yn syml iawn, 3 cwestiwn i ni gyd i feddwl amdano fe. 1. Sut ni'n edrych ar ein hunain? Mae Dameg yn codi'r cwestiwn yna i ni'n amlwg yn dyn ni. Yn diwedd, sut ni'n edrych ar ein hunain? Ydyn ni'n gweld ein hunain fel gweision? Chi'n bod? Ydy bywyd, ydy Cristnogaeth, ydy'n crefydd ni, jyst yn rhyw llafur blin. Fi'n gorfod mynd i'r cwrdd. Mae'n dydd Sul. Well i fi ddarllen y Beibl. Yr holl mynyddoedd hyn. Rwy jyst wedi bod yn gweithio i ti. Ddim yn nabod Duw, ddim yn nabod yn hunain. Chwaith. Fe fel na i ni. Yn ail, sut ni'n edrych ar Dduw? Sut un yw Duw yn ein golwg ni? Efo agwedd y mab yna sydd gyda ni. Fel rhyw meistr. Mae rhaid i fi weithio iddo fe i blesio fe. Rhyw feistr cas o ran hynny hefyd. Rhyw feistr haearnaeth oeraidd. Mae rhaid i fi wneud hyn iddo fe. A mae rhaid i fi wneud hyn iddo fe. Yr holl flynyddoedd e. Fi ddim yn cael dim byd oddi wrtho fe. Mewn gwirionedd. Fel yna i chi'n edrych ar Dduw. Nid i yn dad. Sy'n llawn gras. Yn rhoi i chi pethau i chi ddim yn heiddi. Ac mae e'n fraint i chi wasanaethu. Chi ddim yn gallu dod dros y ffaith bod yn bolon i chi weithio iddo fe. Chi ddim yn gallu dod dros y ffaith bod fi'n gallu galw arno fe. A darllen i air e. A mynd i'r cwrdd i wrando ar ei air yn cael ei bregethu. Drydydd ac yn ola. Sut ni'n edrych ar yr efengil? Beth yw'r efengil i ni? Llan yma'r peth pwysig yn y fe. Beth yw'r efengil i ni? Ydy jyst yn reolau? Ydy jyst yn dyletswydd? Gwag? Chywod? Just trio? Trio'n gore. Just get on with it. Gorchmynion. Neu efe gras yw e. Chbo beth yw'r efengil? Gras Duw. Allaeth yn dod dros dy fe. Mae Duw yn rhoi fi. Rwy'n heiddi gwg yn ef. Yn hedd fy hoeddi. Mae dyna fe. Mae gras. A dyn ni'n mynd ato fe oherwydd. Mae'n jyst llawn gras.
Ni moyn fwy o ras. Ni dŵr at y fe heb ddim byd ac yn dweud gweision o'n fuddiol yn ei arglwydd. Wedi methu to. Rod y ras i ni. A'i felly, pwy i ni? Siwr o fod yn un y ddau fab rhyw gyfnod. Chybod, mab, ni wedi bod, ni wedi dweud yn barod, mab Hynaf, mab Ifancau ni gyd. Yr unig peth fyna yw naill ai ni dal gyda'r moch, neu ni wedi dod nôl. Ond siwr o fod mae elfen o'r mab hynna yn ei gyd hefyd. Falle yn barhaol, neu falle ar adegau yn dod ato ni. Ond diwedd y ras i ni. Beth bynnag i ni, i fy mewn, yn dyfe. Mae'r tad yn dod ato ni gyd heno, ac yn dweud, dere mewn. Fel i ti, ddim eisiau dim byd. Beth ym moyn, dy wasanaeth di, mwyn i dy fy garu di. Just dere mewn. Just erbyn. Fel i ti. Ac ymuno yn y llawenydd yma. Sydd i bobl Dduw. Amen.